Tini yo chung media, social media wo samung tangnai rao, kautma thungnai rao ong ye tini ro nrao mthaima souhphaimo, mthaima khe miya wo chung joto ha manang wo no chung nuh ha, TTAADC ni CEM Bromnang Purno Chandra Jamatia ni thing yo Bru Mthoh Coordination Committee hing ye, mthoh sungtham sungbroi, chini Bru ni mthoh gbangma rao pala khe ye thangha khe yapri thangha khe ye, bo Kaubru no daidi daidi recognition are khe ba, Bru tongmo zaga rao wo je snungkhoh naima, mlehkhoh naima daidi mai nai hing ye memorandum rikhouhmo no nuhmo ye bari khe ye chung pho kha srang ye tini yo ma phai mi sei. Are mi bo mthoh sungsalai thing yo bari khe ye bkha bai, khu bai akhe samung yag noi, noihkhaoh ye samung tangnai rao khe senior citizen are khe ba bala sono so ye tongnai rao are ye chung khupo mai bo ye tini nrao thing yo chung souhphai mi sei. Are bo ye bo mthoh no nrao khating phuh wo brekhe nrao khating phi ha. Akhe brekhe asuh mthoh gbangma no brekhe thangha wo tuiphi ha, abo ni kautma rao no sisa chung no siri ye rimai khe hamnai hing ye, taoh wo nrao thing yo jora yaphai ou. Khakchang ha, chini media, chini Bru media takhu rao no, abo ni lanta lanta jero nai tongnai joto chini Bru baithang, Tuipraha, Hasam, Haskam, Myanmar, Bangladesh, o je chini Bru baithang tongnai rao joto no aini khakchang suhmo ni hambai yaphai ou. Aini mmung khe J B Reang, ang khe senior citizen ni keha brouh no. Taoh ro nang kau sungmo ni baoh ye nang no khakchang ha. Bo nini kau sungmo bari kau kaham, khnathaoma kau, nangmo kau, bono ang taoh kau prong nai. Ang chakri bala sok soya khe ni skang. Nching se bkha bsing yo uaingsouh ou, keha bai keha chini mthoh gbangma tongmo, kthalai yang tongmo no nuh ye bkha khamma tong ou. Being bai kau nchraohmo rao pho, office rao wo samung tangthai rao pho, officer bai officer rao kauma rao salaimo rao pho khna hai se, bkha kham ye ma tong ou. Chakri abo bala sok so hai si khe, retire ongphai hai si khe, ang bono tui ye samani hing ye, aini nouh wo, aini ang phaiyong raisa phai hing ye bung no khe Risorai Reang, bung no consult khe ha, phai di chung tma khemo cha. Hing khe bung no khuiphai hai si khe, bung pho bini jesni lai bai bai consult khe ha, tre tre senior citizen bai yabak sonai rao bai. Abo ong khe ang Dinesh Reang, aini takhu no klái ou, bung khe ro aini para ni sa, mai kchal bai Holy Cross School wo tong, bung bai pho consult khe ha. Abo ong khe aini mphaiyong klái ou bo, Kornojoi Reang, Diraj mphai hing yo bung bai pho consult khe ha. Are khe aini mphaiyong Drisorai Reang, bung pho no uchih ro aini sama chouh tongnai senior manager no, regional bank manager, skang pho bung pho no habak somo no, bung bai pho, bung pho kau salai ha, salai ha hing si khe, ang reingthung ha, chithi tui tong phiouh ye reingthung ha, Assam ni no pho reing ha, Haskam ni no pho reing ha, Tripura ni pah hapsih sih bai yo chini Bru sisa sinai sinai hingma chrai bai houhgra no sahphu ye reingthung ha, abo no khe Young Bru Intellectual Group hing ye. Reingthung ye bo aini building ni nouhkhong sahka wo no achouhlai ha. Abo achouhlaimo khebu nini 7th January 2024, okti chálai ha, malai srao ha. Malai srao ye aro idea la ha. Chini Bru rao ni bo pah nangmo no chung thanng nai hing ye joto ongpraolaipai ha. Abini pai ha hing si khe, arphuh le chung jan jan ni bthaoh ni kau rao salai no chung pailai ha. Abini pai khe chung tre pala achouhlaiphi ha. Abo khe chung 16 March 2024. Abo tre pala chung aro achouhlaiphi ha, aini thing aini thing no. Achouhlaipai ha hing si khe chung chounglai ha, ro chung keha mthoh khatma nang ha, bo pah mthoh no reingthungpai ye chung bodei ma khatma nanglai ou hing ye chung chounglai ha. Pah mthoh no reingthung ya khe ni skang chung kau chálai ha arphuh wo. Chung mthoh boi mthoh boi thanng ye kabulaigra na. Phai di chini bsa mtui rao ni bkhang nai pho, chini taoh bo tongmung chámung nai pho, chung joto se Bru no haya nai ba, hayamo ba, Bru ni hampanda se samung tang tong hai si khe, hamya no nai ya mani, kaham no mang nailai ye, chung yak bai yak ronglai ye achouhlai naigra na. Je nung no chini khat gunamo pho chung beralai ye, khakchanglaima khe chung lailaigra na hing ye chung reingthangmo ni reingmo ni tante wo kthunglai ha chung, abo kthunglaimo khe nini 25th March 2024, Bokaphani Hamkhrai School hingma keha private institution tong, English medium school. Aro wo chung kthunglai ha, aro wo chung chini Bru ni je political parties, pah dol ni, pah msong ni, CPM ni pho tong ou, Motha ni pho tong ou, BJP ni pho tong ou, CPIM ni pho tong ou, Congress ni pho tong ou khe chung hur no reingthungpai ha. Aro wo chini ex minister, skang pho montri chá thanngnai rao, MLA rao, skang pho no MLA ong thanngnai rao, deputy speaker ong thanngnai rao pho tongsingpai ou. Taoh ajkal, taoh wo, taoh bsing yo MDC ong tongnai rao, MLA ong tongnai rao pho pah brao maising yag phaipai ha. Abo brao ni lanta lanta maising ha chini senior citizen, brao ni 80 years, 70 years ni sahka tongnai rao. Tre joto houhgra zagra rao chung maising yag ye chung arphuh wo ongpraolai ha. Arphuh wo BSCO ni pho souhphai ou, BSCO ni general president, secretary pho souhphai ou, are ong khe nini YBA ni pho souhphai ou, are ong khe nini Songrongma Mthoh ni pho souhphai ou, Bru Snunai Mthoh ni pho souhphai ou, aro achouhlai thing yo. Joto ongpraolai ha chung nangmo no. Hing khe chung prothom wo poila wo chounglaiphi ha, apex body se khathoihlaimo chá ou. Aro kau kalaiphi ha, chini Bru wo to apex body chung atkasa khathoihmai ya khou, bung bung ang se apex body, bung se ang se apex body hing tonglai bau. Aro wo BSCO ni president bromnang, bini ata Santi, skang phuh wo DM and collector ong thanngnai ha. Bung khe taoh khe BSCO ni president, bung kau tuisa ha. Bung kau tuisamo khe are, taoh wo chung directly apex body khathoi ya mani. Chung taoh sisa krunglai ye, taoh sa khakchanglai man panda ye chung coordination committee se khathoilaigra nai hing ye bung kau tuisa khe. Abo bung kau tuisamo no chung joto ongpraolai ha. Ongpraolai ye chung no arphuh wo responsible ri ha, chung no arphuh wo yachak ri ha, chung senior citizen rao no. Nrao no chingsa phmo ba bo samung no, nrao no bo no krunglai ye, pah mthoh bai krunglai ye, tre pala ringthunglai phi khe di, ringthunglai ye chung arphuh se committee boi khathoilai na. Hing khe arphuh khe chung chithi rao, tuitong rao soi ye yaphai ri ha chung, chung abo tuitong soimo mangthaoh phi ya, individual chung senior citizen rao, chung gari rao tma rao la ye, abo khe ye chung brang nouh wo thanngkhaoh ye, jang bai jang bai chung north wo pho thanng ha, south wo pho thanng ha, khe pah wo thanngkhaoh ye, brang bai malai kau salai ha, je khe pho ma phainai sing khe brang pho ongpraolai ye phainai hing ha. Phai pho phailai phi ha. Abo ni lanta lanta senior khe jara chingkhlai, chung to senior citizen, chingkhlai tre senior citizen tong ou. Chung to miya khe hing di se haba yak kar droi. Chingkhlai nougkha bosi chi, bosi khol kang haba yak karnai tong ou, balaso yak karnai tong ou. Abo brang thing no khe chung special khe gari, tempo, motor gari chung hing ye, brang no thanng ye, brang no chung brom ri ye, yak to ye, gari yo kasa ri ye, chung tuibilai ha, arphuh wo chung brang no. Brang mosto khe khabahcha ha, brom mai mi bo ye chung din ma, brouh rao thing yo nang din ma senior citizen, taoh bo chrai pho nang le chini bsa ba, nang chung no kabo la phaimo bo ye chung le mosto sasaoh no bakhan khe ma tong ha hing ye, abo senior citizen rao salai ou. Khe brang pho chung no hammari ri ha. Abo ni khe aro pailai ha, pailai khe chung no yajar khe chung khe ha. Abo ni pai khe chung joto thing yo 8 May, 8 May 2024 wo khe chung kthunglai achouhlai phi ha, joto phailai ha, arphuh pho pah political party ni brouh rao phai ha. Abo khe Toikormo Higher Secondary School ni conference hall wo, CRC ni conference hall wo chung achouhlai ha. Achouhlai ye chung joto no chung maikho achama pho chung khelai ha. Are ong khe chini MDC rao pho hur phaiphi ha chini Bru sih le. Abo tre keha phai ni hingmo Bobo Ranjan bung pho phai cho souh tongmo hing khna ou, phaimai ya tha bini ajang tre maha samung klái sing thanng bo. Ong khe joto phailai ye chung khakchanglai ha. Abo ni sal wo khe chung committee keha khathoi ri ha, brang khe tma, brang senior citizen khrouhtham khrouhbroi no ri ha, nang se bo chung committee no khe khe nai, selection de khe nai, na election de khe nai hing chung yaphai ri ha. Brang khe sa ha, taoh wo ching sadroi yo le chung election telection khe ya, chung selection se khe nai hing khe. Aro wo chung brang khrouhtham de khrouhbroi, aro ni sing yo senior citizen mosto 80 years old, experience, bari krung pho krung, thungmung pho krung, football player, ebong bini cycle rao, ma rao, tre rao pho gbangma khe mai ou bung, Babli mpha ta Gusairai Reang bung no khe aro ni kto khe ha, bini bung no nangkhruhman panda khe skang phuh ni Deputy Speaker Gorisongkor Reang, tre keha khebu chini skang phuh montri chá thanng ni ex minister Monindro Reang, brang khrouh tham no chung yaphaih ri ha, nang se selection khe nai, postpone mung kai nai, postpone no tma khe nai, nang se choungsouh ye khe di nang houhgra rao, je khemo no chung le mkong, chung le mkhrouh pate la nai hing chung khe salai ha. Brang wang khe tre kha bai thanng ye, bsih kha thanng ye brang kau chálai ha. Snam kau chálai ye brang hingphi ha, convener se ma khe nai ba ro ba, president secretary hing kroi ba. Convener hing ye khe ha, sbo no khe hing khe brang khe BSCO ni president, skang phuh wo DM and collector ong thanngnai, bromnang Santirai Reang, Juli mpha hing yag ou, bung no khe convener hing ha. Abo ong khe, Songrongma ni general secretary no khe joint convener khe ha, YBA ni general secretary no pho joint convener khe ha, Bru Mthoh, Bru Snungnai Mthoh ni, Bru Mthoh Snungnai Mthoh ni khe bo brang ni senior advisor tong ou, ebong one of the founding member, bung no pho joint convener khe ha. Hing khe member hing ti khe mo khe bo Koruna Reang, bung pho houhgra no skang pho, IAS, Inspector of Schools ong thanng nai ha, bung no khe ha. Tre keha khe bo bo achouh tongnai, bung pho senior citizen, ang phaiyong, bini khe regional bank manager. Regional bank manager mo ekta, dui tin, dui ekta district lasing se bung khe abo ni manager kto se, South Gumti pah ni se. Bini mung khe Sochindro Reang, Johnson phang yag ou, bung pho bari experience, skang phuh wo bung gbangma bosi bung BSCO ni pho president ong phaimo se. Abo ni khe tre keha tongphi ou chini Bru ni yarung no hingmai ou chung. Bo chung je si kau saimo Kaubru Taubru ni bo skang phuh le chung kau bai le salai ou, bo khe bar khe hing pho no. Bahai mthoi khe ye chini Bru no grammar, kaumung ni kalam hing ye soinaiha. Abo khe chung joto bung no khakchangma douh khe, bung le basi bosi bosi khe bura ong thanng pho se, chung bai khe khua khe ni ong se, aro ni, Uttor Tripura chalman se, bung le gari gura ka ye no phai ye mi phai ha, abo ni mung khe Pastor Reverend Soron Kumar Reang, SK Reang ba bung khe soiphi ou, Panji khe bo bini bsa, SK bsa pho hing yag ou. Brang khe abo ni member ong ha. Bodei khe chung khathoilai ha. Abo khathoilai pai ha hing si khe chung, bo khathoilaimo bai mang le thaohnai ya hing choungphi ye, chung tma khe phi ha, tre pal ha chung malai sroplai ma hing ye, bo executive committee malai ma chung krunglai ma hing ye chung aro ekta WhatsApp group khulao ha. Abo WhatsApp group khulao man khe, khulao man ba ye daito responsible, bung no yachak ri yagmo khe bo chini skang Bru Snungnai Mthoh ni brouh no bo Adom Rai, Adom Rai Kchao, bung abo responsible la ye chung no group khulao ri ha, group ni mung khe Bru Mthoh Coordination Committee ni mmung no khulao ha. WhatsApp group wo chung krunglai man panda. Arphuh chung immediately sani satham sino achouhlai ni hing choung ha. Abo sing khe, abo ni lanta lanta no election pho declare mo tong hai si khe, election ni code and conduct tong bao. Chini brom nang convener, ata Santirai Reang bung saphi ha, bo election ni code and conduct lai thanng thou, lai thanng le chung maha pho khegra mai ya khou. Abo ong khe result tejal rao lai thanng gra thou khe, result lai thanng hai si khe, chithi rao, tuitong rao tma rao soilai phi ye, tre pala saihlai phi ye, executive body ma malai nai, aro ni lanta lanta executive body abo nangkhrih man song. Taoh chung khe nangkhrih nai rao dol. Chung le aro coordination committee yo le member hing le kroi hing pho chung khe tma nangkhrih nai msong hing chung khathoilai ha. Arphuh YBA ni president, Bru Snungnai Mthoh ni president, secretary, are ong khe Songrongma ni joto no maising yagpai ha. Maising yagpai ye chung kau chálai phi ha je chung memorandum keha submit rilai na, chung thanng thanng le onglai ha, taoh le joto mnoi klih kheno, kang phuh le keha bai keha nailai mai ya ong tongmo no, durbin bai nai ye keha bai keha no sejalai tongmo, taoh le chung mnoi klih khe sam khe kangkhong bai kangkhong hulai ye chung achouhlai phi ha ba, bo le chini achievement ba, to bo achievement chung lgo no chung phnuh le nai, nang chung sudu kthalaimo le ma pho samung chih ya, kthalaimo ni bahai mthi phnuh man panda hing ye memorandum soi ye chung TTAADC yo yaphaih nai hinglai ha. Hinglai khe abo ni baoh ye 12 June no ang, bo ang phaiyong Drishorai Reang, ang khe bo ang phaiyong Kornojoi Reang chung khrouhtham ADC yo thanng ye, direct thanng ye chung appointment submit khe ye appointment ri ha chung no, khnai no nang malai phai di, 12:30 yo. 12:30, 12:30 yo malai phai di hing khe chung, abo no toboi abo hing khe chung la khe no waikcha bai chung khe Ambasa ri nang tha. Ambasa thanngmo ni kau khe tma bai chung Ambasa thanng mi. Chini Bru ni bo le kchar klái tongmo khe Ambasa. Jang North rao pho ro chini phaima le 50, chung pho no North thanng khe 50, bini pho le yo, abo ma khe kchar kláimo khe Ambasa. Ang kha ya khe bo chung salaimo tong chini coordinator bai pho, tre bai pho, joto chung aro meeting yo salaimo tong Ambasa khe kchar klái bo. Ambasa wo chung headquarter khe le khe ya, hing pho no chini meeting rao bisi masi salai kulai conference khe ong khe Ambasa khelai na. Ambasa khelai khe kchar ong mi hing ye, ang khe aro khelai nai mai long ya. Aro thanng ye chung ma nai nai, aro local ni brouh rao ni kau mai, kau la nai nang nai, brang choungmo le tma, choungmo le tma, brang pho mchi ri nang nai hing khe chung, bo asi watoi lung pantoi lung hing pho chung mani ya man no chung thannglai ha. Aro wo keha chrai kaham tong, bari khe Nokul Joy Reang hing nai. Bo bai thanngmalai ha. Abini mama Sam Kumar Reang hing tong keha. Abo Sam Kumar Reang khe skang pho ang silaimo. Bung khe jang tang thammi dai bisi phai mai ya. Are khe arpho chá ta je nunglai ye chung kauma lama salai phai ha. Aro wo hall ktorma rao tong ou chung, brang welcome khe sa ou chung no, je nang nang hai si khe chung no skang sa di, nokha sa skang chung arrange khe sa nai. Hing khe chung no phiya rang pho poicha je cháma nungma nangmo le chung no khe nai, arpho nang, are nang pho abo rao pho chung je cham di nang khe si nai, brang thing yo kau mai ha. Abo Sam Kumar bai Nokul Joy. Abo ni khe chung naising sa bimai ya watoi ni baoh, doma phai ni baoh. Taoh sra khe brang, khrouhba tre, tre 10-12 jon brouh souhphai ha bo chung bai malai ni. Abo rao khe aro ni Potirai Reang, Potiram Reang, hing khe YBA ni chrai rao tma rao brang tre souhphai ha bo. Souhphai pho chung bai malai sla bi ya. Chung brang naising tong khe chung hor ong thanng nai. Arphuh wo se chini 5 se baje tha, 5 PM se ba ong tha. Asi se 8 ba se ka tha. Abo ong khe abo ni pherao phuh pho se chung daiphri phaimai ya lama, okchi lama block khe sima aro se, dain noi dain than tui le ma tha, 2-3 hour, 2 hours tui se aro se ma tha, hing pho no hor ong pho no chung souhphai le ha. Souhphai le phaing di khe, tre pala chung joto no ring thung ye, jang bai jang bai pa ring thung ye chung Agartala Khumulwng wo chung ma thanng nai, nang kha deputation 12:30 yo kau rimo ba. 12:30 yo khe chung Songrongma ni pho phai ha, YBA ni pho souhphai ha, chung senior citizen rao pho chung tongpai ou chung, bodei khe chung appointment lamo ni dei kheno, bromnang CEM Purno Chandra Jamatia ni thing yo chung ha sing ye ha, bung pho no khakchang ye chung no yachaoh sa ha. Chini memorandum yaphai ha, yaphai ye chini bromnang convener, Ata Santi, bung abo no gist khe Kaubru bai kheno khra khe point to point, point to point khe yaphai ri ha. Yaphai ri khe chini Kaubru nangmo se. Basi hing pah sakha ri khe CEM Purno Chandra chung no sa ha je, nrao ni bo Bru ni bo le nangmo no chung introduce khe nai hing ye bung kau sa ha. Joto ni buskang wo introduce khe nai bo le chung pho chounglai tongmo no. Hing khe taoh wo bung saphi ha je bo ni tui ye chung buskang wo taoh rang souhphai nai. North Eastern ni, North Eastern Council hing tong ou, abo ni rang souhphai nai, chung no rang ri nai. Indigenous people rao ni language no develop khe man panda. Aro wo nrao no chung ri si nai, bo lekha bisi gbang bali nai ya chung ri nai, ri hai si khe arphuh nrao no written khe bo ri nai. Ang khe chung pho no khama kha taoh chung no soi ri di le hing pai ya ba. Hing khe bung ri nai hing no saphi tong hai si khe keha bromnang officially keha tong phuh ya joto ni buskang no saphi tongmo bo hing ye chung pho no phai ha. Abo bini thini mkhai souhphai khe chung obo matang thing pho malai phi ha chung EM Rabindra Debbarma bung khe education ni minister ni mi ha ADC ni, TTAADC ni. Bung le chung no nuhsao khe, are kaham kau se, kaham kau se, taoh chung introduce khe nai ha. Nang je khe pho, nang Bru, chung ADC ni torof theke chung to nai nai, mtio Bru Camp area school tong, chini TTAADC bsing yo. Abo ni lanta lanta nrao pho nai di, nrao bai chini no tali khe nai na, kroi yamo dei khe. Are ong khe, boi setman panda rao kma rao pho nangnai se chini, akhe chini je krung rao no chung hoihkhlai nai, aro brang je boi setman panda, translation se boi le, taoh Bangla wo je class 1, 2 pore tongmo, boi kta khe setmai ya, translation khe man panda se. Abo no tongnai. Taoh khe English medium pore pho bo, Bangla medium pore pho syllabus pho se ekoi no tongnai, sudu kauma se slái nai. Abo khe man panda hing salai ha, ang khe bari chung bo khakchang no ma tongphi ha. Abo ong khe, ro ni lanta lanta, chung bromnang CEM bai khe tre kau salai phi ha, chini customary law ni tui ye. Chini ksung wa ksung chung babom salai phaimo chini hasa wo, abo ni tui ye salai khe. Abo brekhe bo pherao phai mi, chungba nang baro TTAADC yo chung joto NGO, joto msong rao achouhlai ye, soi ri khaoh ye no, bo khe dostor ri khaoh ye no chungba, nang pho bill pass khe no nangba state government thing hoih ha, taoh le kma bo pherao phai phi. Hing khe Purno Chandra sa ha, abo ni bepar le ang le sithaih ya, hing pho no Maharaja bai nang malai di. Maharaja nini idea sa khe di tma. Khe bung sa ha, nang ni msong wo taoh wo se nang pah kthalai ou. Taoh pho tre keha msong tong kho. Abo msong rao thanng ye objection ri mi. Hai, chung khe sa brang pho no abo soi ri phuh le tong le. Pass khe phuh ba brang soi pho tong le sa na. Are pho no brang Maharaja no thanng sa ha, Maharaja khe bo, oro chini CEO no, CEO no na, abo no sa ha, law ni je nai tongnai no. Abo state government thing thanngmo no taoh ta nung pherao laga di, pherao la ye naisnam phigra di, bo tre maha brang aro ma tang add khe nai pho. Hing sa ye pherao ri tui mi, hing sa le. Abo khe chung saphi ha, CEM no, chini Julim Bhata sa ha, are khe Songrongma ni secretary Khonaram Reang bung pho sa ha, ang pho no sa ha, baro, chini India ni constitution pho buai buai no amendment khe tongmo ba. Chá pho chaya pho pala pass khe ri hoih ra di sir. Pass khe ong thanng hai si khe se, yakgu wo chung aro wo da sahphu sing pho, khaohkhrai sing pho, chung khe la mai mlei. Klau no khebu, sahsa wo, bara no khebu, phlau wo pho khe mai mlei chung aro, songjojon biyojon, amendment bai khe tong mai mlei. Pala lai thanng o tre being bai le pa pass ongpai thanng na chini bru le kchá thanng nai ha. Taro nang bo khe chari dei chari chung le bephuh mai ni pho siyang thanng nai. Aro bo ye, nrao bo no thela ta khe kho di. Hing khe bung khe ha, chini taoh wo, Maharaja, bagra, ha bagra, brang khe bubagra sing phi ou. Abo tre Kaubru bai le bubagra no right ong khna, hing pho no chini Kaubru bai le, chini Bru rao le siyan bo bubagra mang hing tong khe, bubagra ya, ha bagra se chung khe. Abo ha bagra no manoi sing nai ri bung khe Tipra ha ni phatha thanng bo. Bung phai khe chung le ha bagra no chih thanng ye saphi nai abo pherao ri ni ong thou. Jodi pherao ri hoih ya hai si khe chung arphuh saphai ha. Chung le bo chini songothon je coordination committee ni songothon chung, saisi saisi brouh tuikhlai pho chung le bo ADC Khumulwng pho chung le, gerao pho ma khe nai se chung le, agitation ma khe nai se hing chung le sabi ya na pho no. Are agitation nang ya, ha bagra no nang kaham khe buchai sa hai si khe ong thanng nai se hing bung khe sao na. Arphuh naigra na chung, wait and see. Naigra di himba chung abo manaigra nai. Jrom si manai nai. Ei, bo si khe chung, bo yandra chung salai ha. Are ong khe taoh wo ang kaba wo joto no, joto chung jrom si nai na. Saoh keha kto chatman panda hing ye, saoh keha mmung panda hing ye ta chung sa di. Joto se chung, sahan se ro le, spo kto chánai, spo ni mmung nai, bo khe, nini customary law jodi, customary law mai khe, abo le, bo hangko mai mi, o bung mai mi, bung ri mi ya, joto no se ong nai abo le. Joto ni panda se ong nai. Ang baoh ye chung no mkha ktoma nai, Kaubru ni baoh ye chung, je Kaubru mang mai nai nangnai mang hing sa tongmai long ya. Abo no chung activity, active khe chung ma phnuh nai, yak phnang ye chung ma phnuh nai. Keha keha brouh saphi ou, ADC yo riba tma ni state government no se ri di. Are ADC yo skang ong thanng gra khe state government to chung ri nai. ADC yo ong ha nang state government to ri sti chung ri nai. Taro ADC jehetu chung no primary level ra chini Kaubru no phnuh man panda kau ri ha chung no. Brao ni kau rimo tong le, bo kau ri ha chung no, chung naigra nai, abo North Eastern Council ni rang pho souhphai gra thou, besi le bali ya souhphai nai, souhphai ya khe chung si thanng phi nai, nung kau rimo le tma phi ha hing chung sung phi nai. Ro chung ong thanng hai si khe, ADC yo jodi bo introduce ong thanng hai si khe school level wo, abo ong khe ba, abo state level wo le kláima se ong thanng ha chung le. Aro bo ye joto no sa ou, jrom silai na, ya, kau ta saphi lai mang ya chung, saphi lai na chung, uaingsa kau bai hing yo gothonmulok, English bai khe constructive criticism hing ou. Constructive criticism khe na chung, destructive criticism chung khe lai mani. Chung keha bai keha no durbin bai nai nai ye, haya slo salaimo ong ya. Bo bai ta kha ta khe khe thanng ye malai ye, chung kau salai nai nang ou. Skang phuh wo, BSCO bai songrongma, khe tma bai, sing bai, keha bai keha nailai mi yang tong ou. Taoh le brao noi kli khe achouhlai ye tong ha. Kauma salai mi ha. Bsa chung, bo chini saohthaihmo ni baoh ye chung achievement noi ha, chung le chini bo chung chari mai mi noi ha. Aro mo ye ang khakchangmo ni hambai ri ou, jeni, Raisabha, Drishorai Reang, bini contribution are sa nai ya chung khokphu khokchi ha, bini bai yakpha khokphu nai ha, bini bai naiphu naisleh ha, bini bai kaphu kate ha, Raisabha no khe hing yagphi ha, bung neta chan tong ba, buskang election bahcha chung ba se bung bodei rai tong ou. Hing khe ang no pho hing yagphi ha, are bal kroi sal kroi apra to, are India ni pho hai, ang no khe, je mkhu phai di khe jamdal khe ang no pho prochar khe ha, Hing khe tre rao no pho khe akna, bises kore chung takhu ni no bisi bang khe akha, tre no pho khe le khe ha, arpho chung takhu ni no khe naising khaoh ye je thing mai thing lama koima chung no khe kau mchraohmo bai, saphi yagmo bai, kau mchraohmo bai dal dal no chung no khe ha, chung khe kto chan chung phu, abo wa khe sasaoh khe phu, wa bo, tre tre Bru rao no sitri siyang khe ni hing chung khe raiphi phu, rajniti khe be bo chini Bru rao mkhrouh wo somphu ye mkhoi chá ni hing naiphi phu, hing pho chung no dal dal pho hing ha, miyan jora pho chung no saphi ou, ADC rao tma nang bodei ri tma chinai bo hing yagphi ha. ADC sorkar se, ADC ni government se, school wo phrungnai hing no chung no kau riphi tong hai sing khe tma chinai hing ye. Ma brang le mai ou, ADC pho Autonomous District Council wo brang pho introduce khe mai ou abo. Aro bo ye borao borao kau salai ha. Ang khe taoh wo khe ang joto no tripura khakchangmo ni hambai ri ha. Aini kau la ha, kau la ya khe ong ya bo le spru ma samo ba. Spru sa ya khe ong ya. Khakchang ha joto no, media rao no khakchang ha, aini sama joto nai rao joto no pho khakchang ha. Chini Bru baithang, Tripura ha ni, Assam ni, Mizoram ni, Bangladesh ni, Myanmar ni, joto Bru rao no tripura aini khakchang sungmo ni hambai yaphai ye. Ro no, to aini kauthai thini samo. Mtha ha, hing pho no, aini deramo tong khe, kaulaimo tong khe, khulaimo tong khe, nrao ano karphi ja di takhu rao, khu rao. Joto no hambai.